кәзә фермаһын агротуризм менән шөгыльләнүчеләр өчен зур табыш. Эшкуар Эдуард Нигъмәтуллин 2 ел элек кәзә үрсетүгә тотына. Бүген уның шөгыле кешеләрнең сәламәтлеген яхшырта, хуҗагына табыш килтерә. Саф һава һәм табигать кусагында ял итүчеләр кала ыгы-зыгыһынан арына, яңа гына һавылган кәзә һөте алтын тамыр сәри яшәүгә дәрт көс бирә. Өстәвенә фермерлар аллергия менән яфаланучы балаларга хәйрия ярдәме ла күрһәтә. Мәләвез фермерлары хуҗалыгыннан хәбәрсебез Гүзәл Борханов репортажы. Был кәзәгә көс етерлек түгел, беҙҙең төбәк өсөн ят күренгән балата кәзәне хатта хужаһы саҡ ауыҙлыҡлай. Уның тоҡомо Африканың Нубия иленә барып тоташа. Фермерҙар уны Америка Ҡушма Штаттарынан ҡайтарған. Хаҡылы йылҡы малынан 200 тапҡырға ҡиммәтерәк. Һөтө ҡуйы, сәтләүек тәмен хәтерләтә. Юғары һау малы өсөн ныҡ тырышырға кәрәк. Тармаҡтағы яңылыҡтар Халыҡ-ара кәзә үрсетеүселәр ассоциацияһында тороусы фермерҙарҙың иғтибар үҙәгендә. Кәзә һауы өсөн махсус бүлмә бүленгән. Унда бөхтәлек һәм тәртип. Һауым аппараты Рәсәйгә етештерелгән. Аппараттан салғаннан соң, ул менән салып ҡуяһың. Ҡалтыра. Заанинск кәзәләре иһә Ленинград өлкәһенән һатып алынған. Улар көнөнә 6-8 литрҙан ашыу һөт бирә. Экологик яҡтан таҙа мөхиттә үҫкән үлән менән туҡланыусы кәзәләрҙең һөтө лә сифатлы. Был кәзәләр 1,5 миллион грант аҡсаһына алынған. Кәзә һөтө файҙалы. Үзебеҙҙең туғандарга, иптәштәргә эшләп, балаларға эшләп, моңа да файҙасын күп икән. Шуңа ныҡлап шөғөлләнә башланыҡ был эшләр. Һөнәре буйынса ветеринар Эдуард Нигъмәтуллин Башҡортостан ҡалаларының береһендәге традицион эшҡыуарлыҡты ҡалдырып, һөт кәзәләрен үрсетеүгә тотонған. Башта яҡындарын һәм туғандарын шифалы һөт менән дауалаған. Һуңынан үҙ эргәһенә теләктәш йәштәрҙе ылыҡтырған. Рөстәм Мирәхев сыр етештереү оҫтаһы. Конечно же, сыр будет отличаться от французского. Француз сырынан беҙҙең сырҙың айырмаһы шунда. Франция кәзәләре Францияла, ә беҙҙекеләр үҙ ерлегебеҙҙә үҫкәне менән туҡлана. Башҡортостан милли паркы биләмәһендә етештерелгән сыр күпкә яҡшыраҡ. Һыуытҡыстарҙа ла санкцияға эләккән тауар төрҙәре, әммә улар беҙҙә етештерелгән һәм һатыуға рөхсәт бирелгән. Юғары сифатлы сыр рецепты 19 быуаттың махсус аш-шыу китабынан алынған. Башҡорт кәзәһе фермер хужалығында аҡмәҙән, француз технология буйынса гратен һәм камамбер сырҙары, итальян технология буйынса майлы һәм рикотта сырҙары етештерелә. 1 килограмм сыр етештереү өсөн 10 литрҙан ашыу һөт ҡулланыла. Был картала һәр кәзәнең нәҫел ырыуы хаҡында ентекле мәғлүмәт тултырылған. Уларҙың ата-әсәһе 4 быуынға тиклем ентекле тикшерелә. Юғары сифатлы нәҫел етештереү өсөн селекция эшле алып барыла. Табип-диетологтарҙа кәзә үрсетеүҙең мөһимлеген билдәләй. Давно уже известно, что швейцарские курорты... Кәзә һөтөнөң шифаһы элек-электән билдәле. Швейцария тауҙарындағы курорттар тап һөйәк, үпкә сирҙәрен аҙ-ҡанлылыҡты дауалаған. Башҡортостан шарттарында кәзә үрсетеүсе фермерҙарға афарин тиергә генә ҡала. Мәләүез районының Йылы-Күл янында ҡурсаулыҡта урынлашҡан башҡорт кәзәһе фермер хужалығынан йыл әйләнәһенә туристар өҙөлмәй, улар ял итһен, сәләмәтлеген нығытһын өсөн бөтә шарттар да булдырылған. Ауыл хужалығы буйынса дәүләт гранты алыу артабан да тырышып эшләргә көс бирә. Яҡын киләсәктә һауым кәзәләр башын 200-гә еткереп, балалар өсөн зоопарк булдырыу күҙаллана. Гүзәл Борханова, Вадим Константинов, Рамил Вахитов, Башҡортостан Юлдаш телевидениеһы, Мәләүез районы.